Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Східні танці дуже привабливі. Вони здатні розкрити жінку з усіх її боків. Саме про східні танці будемо говорити з танцівницею, яка прийшла до нашої студії. Це Олена Русецька, танцівниця східних танців. І я рада, що саме ви прийшли до нас як представниця такого загадкового танцю. Добрий день. Здравствуйте, спасибо. Танці східні, вони такі дуже привабливі, особливі, можна сказати. Вони здатні подивитись на жінку з іншого боку, розкрити її жіночність, показати пластичність усіх рухів. І насправді вони не завжди з'являються у житті кожної з нас, а ви обрали це для себе як, мабуть, життя ваше, так, основне. Чому саме східні танці? Вы знаете, с детства занималась разными направлениями. И на гимнастику родители водили, и в бассейн, и на спортивные различные танцы. Но уже во взрослом возрасте случайно попала в фитнес-клуб, где преподавали восточные танцы. Это было, наверное, более 10 лет назад, лет 13. С тех пор они в моем сердце и в моей жизни. Это очень большая часть моей жизни на нынешнее время. Вот, я танцую, я преподаю для взрослых, для детей. И в то же время руковожу школой восточных танцев. Так, тобто все це зразу ви змогли досягти і охопити. Якщо тільки танцюєш, це одна справа, якщо вже стаєш керівницею навіть і можеш організувати чи клуб, чи свій вже свою роботу, так, свої танці, то це вже велика справа. Чому саме східні танці ось так стали основою? Це настільки вам сподобалось? Чи ви побували, можливо, в східних країнах і так захопилися цією культурою? Вы знаете, да, в том числе я бывала во многих арабских странах, очень нравится их культура, музыка, направление данное танцевальное, но это не основное. Я перепробовала разные танцы даже уже во взрослом возрасте, например, социальные, такие как сальса, бачата, парные, сольные. Каждый танец по-своему интересен, у всех какие-то свои предпочтения, кто-то любит повеселее, помедленнее, поактивнее, но восточные танцы, помимо своей красоты и гармоничности, помимо того, что они развивают пластичность и женственность, они очень полезны для женщин. Чему? Они развивают? Они развивают полностью все тело. В восточном танце почему-то принято считать, что восточный танец – это танец живота, то есть тряски животом, да, происходят. Но это не основное, это одна десятая, наверное, часть восточного танца. Танец состоит из многих движений, в том числе и головой, волосами, например, и руками, вот кистями очень много красивых движений. Ну, естественно, и грудная клетка, и бедра, и ноги. Очень много ко мне обращались и девочек маленьких, и взрослых женщин по рекомендации врачей. То есть, чтобы разработать в первую очередь нижнюю часть корпуса, да, вот тазобедренную часть. Очень много взрослых у меня учениц благодаря восточным танцам смогли быстрее забеременеть и родить здоровых деток. Ничего себе! Да. Ну, так, уже інший бік, інша сторона медалі, да, яка може нам допомогти розкрити жіночність. Ось саме тому жінки дуже хотіли би навчитись цій культурі і навчитись танцю. Є зв'язки, але вважаються складними все ж, тому що досягти того, щоб кожен елемент твого тіла працював окремо, це досить таки складно. Треба, щоб руки окремо працювали, так, груди окремо, бедра окремо, і досягти такого рівня, щоб танець увесь цілісно виглядав. Це не кожному вдається. Скільки треба років для того, щоб показати вже ефект від протанцьованого? Я считаю, что каждый человек должен показывать что-то в сравнении с самим собой. То есть, придя, например, уже и проучившись один месяц, можно будет увидеть разницу между собой месяц назад и на сегодняшний день. А дальше уже смотря у кого какие цели и к чему они стремятся, например, покорить страну, мир, завоевать сцену, либо стать там чемпионом Украины или Европы, например, это уже совсем другие тогда.
це до достіження, так, естественно, можна. І можна це зробити, мабуть, в дорослому віці, коли вам вже, наприклад, там 20, 30 чи 40 років. Теж можна? Ко мені приходять ученицы, которым і за 50 лет. Угу. Восточные танцы довольно щадящий вид танцев, так как направлена нагрузка на полностью все тело. Это своего рода как йога, только более танцевально. Да, йога у нас более статично идет, танец более динамичный. То есть тот, кто любит поживее, поактивнее, что-то интересное выучить, показать себя. У меня есть ученицам, которым далеко за 50 лет, у которых есть несколько внуков, но они продолжают танцевать. Мы участвуем в конкурсах, либо в каких-то городских наших, например, мероприятиях, в костюмах, с макияжем. Ну, в общем, такой задор и адреналин. Класно, дуже. Да. І жінки, мабуть, теж намагаються показати себе з кращого боку. І одна справа – це коли ти танцюєш для себе, а інша – коли ти вже показуєш на публіку те, що ти вмієш. І коли тебе сприймають, сприймають добре, позитивно, то багато чого треба ще зробити для того, щоб поліпшити свої результати. Східний танець у нас тут в Україні і східний танець, наприклад, в арабських країнах, мабуть, відрізняється. І як сприймають його там, і чи є різниця між тими елементами, які танцюють східні жінки і наші українки? В общем, танец один. Единственное, что, конечно же, мы немножко его интерпретировали под себя, да, под нашу сцену. Например, наши конкурсы танцевальные, есть регламент. От одной там, до 4-5 минут. В арабских странах, когда выходят танцовщицы танцевать, это в основном какие-то рестораны или свадьбы, там от 15 до 45 минут. Поэтому, естественно, то, что нам нужно показать за 3 минуты, все движения, максимальная скорость и так далее, там происходит более медленно, более плавно, но в то же время более эмоционально. Арабские танцовщицы отличаются тем, что у них это больше как в крови, да, вот сам этот танец, эти все движения, и они более эмоционально это передают. Наши девчонки более хореографичны. И в арабских... Техничны, можно так сказать. Да, я имею в виду вот хореографичны даже в части, например, натянутая стопа, красивая ровная спинка, да. То есть арабские женщины, они не очень на это обращают внимание, для них главное донести суть песни, которую они показывают, оттанцовывают. А для нас, конечно же, очень важно все, полностью весь наш облик, ножки, ручки, выдержанная спина и так далее. Но в арабских странах очень любят девушек из стран бывшего СНГ. Тобто Росія, ви Білорусі, там сприймаєтесь на ура? Да, да. Особливо, якщо білявка? І типаж. Та, мабуть, навіть все одно. Все одно видно, що світлокожа дівчинка, тому хоч навіть і брюнетка, все одно любить наших дівчинок і зовуть на роботу. А чому саме наших? Вони такі гарні, вони відкриті? Да, дуже красиві, звісно, я вважаю, у нас дівчинки. Дуже пластичні, дуже трудолюбиві, тому публіка арабська їх любить і дуже часто зовуть на контракти ці всі страни. Ну, це, мабуть, з одного боку добре, з іншого погано, бо дівчата, мабуть, залишаються ноги там. Ноги туди виїжджають, так. Да. Ну, і що, тоді, якщо ми зараз з вами подивимось от ті костюми, в яких вам доводиться виходити на сцену, то ми все зрозуміємо. У вас є костюми закритого типу, є відкритого. І тут питання, чому закривають дівчата тіло своє, це в одному випадку, а в іншому вони майже оголені. Есть несколько причин. Первое, конечно же, чувство стиля и вкуса. Да? Кто-то больше любит закрытые, например, платья, кто-то больше любит открытые платья. Во-вторых, конечно же, подбирают по фигуре. Да? Кто-то, например, хочет какие-то изъяны скрыть, тогда закрывает те части тела, которые хочется прикрыть. А кто-то, наоборот, хочет что-то подчеркнуть, сделать глубокий разрез, либо декольте, либо просто более открытый верх. У вас стільки костюмів наряді, я вже дивлюсь, і бачу, і чорний був, і такий бірюза, это і часть. Їх ще много. А, це частина лише. Да, да. Їх ще було більше, і буде ще більше, і в процесі ще некоторые сейчас костюмы. Ну і вторая основная причина открытых и закрытых костюмов – это то,
что восточный танец, есть много разных направлений. Есть классические танцы, есть шоу-танцы, а есть фольклорные танцы. Вот фольклорные направления, в основном все закрытые костюмы. Угу. Це пов'язано, мабуть, зі східною культурою, коли жінці треба було закрити усі частини тіла і залишити тільки очі. Ви все це теж робите, дотримуєтесь? Ну, практично, так. Звісно ж, немножко перестраюю на наш сучасний лад, ну, в общем, да. І там, мабуть, інші елементи використовуються. Да, в кожному танці є свої нюанси по виконанню. Є свій набір движень, і є своя манера і своя музика. Тобто в кожному фольклорному танці точно так же йде якесь розлічення по ритму, по музикальному виконанню і по виконанню танцювання. Угу. Ми знаємо, що східні танці, вони надзвичайно цікаві. Вони можуть охопити глядача, і він ніколи не знає, де дівчина може звернутися до нього, саме до нього, так? Бо це танець, який орієнтований на чоловіка, який сприймає тебе. І в тому є дуже великий плюс, бо жінка розкривається перед своїм чоловіком. А якщо зараз дівчата вже можуть показати на публіку таке шоу зробити, то на кого воно тоді орієнтовано? Хто ваш глядач в такому випадку? Ну, звісно ж, коли танець ми виносимо на велику публіку, то он более ориентирован все-таки на всех зрителей, не на конкретно какого-то одного человека. Наша задача – показать музыку, которую мы слышим, изобразить нашими движениями. А это уже не важно, какой это танец – шоу, классический или фольклорный. Поэтому направляем мы всю нашу энергетику, все наше внимание на всех наших зрителей. Чи є конкурси в Україні, які можна було б оцінити за версіями? Ну, наприклад, є найбільший конкурс, так, є конкурси такого середнього рівня, і, можливо, є той, в якому хотілося б взяти участь усім танцівницям. Да. Очень много конкурсів восточних танців. Є у нас определенні організації по восточним танцям, які організовують ці самі конкурси. Конкурси є просто базові, звичайні конкурс, на который может поучаствовать, начиная там с 3 лет девочки и заканчивая любым возрастом женщины. Как сольные, так и групповые, дуэты всех разнообразных направлений восточных танцев. Потом за этим базовым конкурсом есть конкурсы отборочные на чемпионаты Украины. То есть это уже конкурсы более высокого уровня, там больше количество участников. Обычно приглашают каких-то звезд украинских или даже мировых. А с кем доводилось вам ось так брать участь? Ну, я не знаю, может, кто-то вас оценивал из таких высоких зерок, которые уже достигли успехов? Очень много есть украинских и девушек, и парней, которые тоже танцуют восточные танцы, были на разных наших конкурсах, они присутствовали. Но вот самое последнее, с кем я была на конкурсе из мировых звезд, это Игорь Кишка, есть такой танцор в Бразилии. Он приезжал к нам, давал мастер-классы и оценивал наше танцевание. Человек. Це цікаво. А як тоді чоловіки беруть участь? Як вони танцюють? Чи є різниця жіночого східного танцю і чоловічого? Да, конечно. Мужчины танцуют более сдержанно, менее женственно, естественно. Но в каждой арабской стране мужчины тоже танцуют. И есть много таких фольклорных направлений, в которых присущи именно мужские качества. Например, в странах Иран, Ирак очень много фольклорных направлений, где танцуют в основном только мужчины. И мы уже, даже танцуя девушки, эти направления, мы их больше стилизируем вот под женскую стилистику. Вот. Но изначально это мужской танец. Поэтому в основном мужчины, танцуя восточные танцы, придерживаются все-таки вот такого более мужского направления. Если мы говорим про східні танцы, одразу ассоциативно мы уявляем себе жінок. Да. Дівчат дуже гарних, в яких оголений живіт обов'язково. Є багато таких дзвінких елементів, коли жінка може танцювати і створює сама музику, навіть без акомпанемента може танцювати. Чи часто є такі у вас композиції, де ви можете відбити ритм без нічого? Нет, наверное, все-таки сейчас мы больше танцуем либо под музыку CD, либо под живую музыку. У нас есть ряд
музыкантов, которые играют на таком арабском инструменте, барабан арабский, называется дарбука. Вот. И они вживую играют на этом барабане, и танцовщица импровизирует. Либо есть еще оркестры арабские, в том числе в Украине часть исполнителей из арабских стран, часть есть именно украинцев. Вот. И они тоже, получается, вживую играют музыку арабскую, и тоже получается импровизация уже под оркестр. Монетки, это, может быть, да, дуже цікаво. Очень, очень. Получается двойной эффект, то есть мы танцуем не просто для зрителя, а танцуем еще и вместе с музыкантами. Музыкант играет для танцовщицы, и танцовщица уже изображает вот всю вот эту картину, которую хочет показать и донести зрителю вместе с музыкантом. И все это наживо. Я себе уявляю, да, яка энергетика. Энергетика, да, очень, очень, очень захватывает, очень хочется именно вот танцевать под живой звук. Ось ті монетки, які висять звідусіль, і навіть є костюми, от ви показували на своїх фото, коли на одній нозі, наприклад, цілий так зав'язок є дуже гарних елементів. Чому так? Це теж пов'язано з культурою? В арабських костюмах, і от особливо в арабських танцях, максимально жінка хоче себе украсити. Самое главное в исполнении восточного танца – это женственность. И вот, естественно, очень многие девушки отращивают даже специально волосы, потому что чем длиннее волосы, тем красивее всевозможные движения и махи, которые она может делать в танце. Также и украшения. Это не обязательно, но это очень украшает как саму танцовщицу, ее весь образ при выступлении, также и ее ощущения. То есть она вышла не просто в каком-то халатике, например, станцевать, а вся украшенная, колечки, браслетики, вот ручки все украшены можно всевозможными украшениями. Можно розглядати, да, и да, милуватися такою красою. Насправді, жінка дуже жіночною стає, коли танцює східні танці. Олена Русецька сьогодні була в нашій студії, танцівниця східних танців, і дуже хочеться побачити вас вже у виконанні хореографічному такого чудового танцю, як східний. Я сподіваюся, що наступного разу ми зможемо це зробити, можливо, на відео подивимось і будемо ще чекати зустрічі з вами. А ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.